on se fait un petit café. En attendant, le magasin va ouvrir. On est en train de travailler. Avec ce vent à la con là. On y arrête de fumer. Bon, je suis en train de halluciner. Ça fait vraiment des années, je suis à la rue. C'est clair, j'utilise les toilettes publiques. Mais vraiment, j'ai jamais vu, mais vraiment jamais, des toilettes publiques propres comme ça. Jamais vu ça. Mais ça existe toujours. J'hallucine vraiment.